Assalamualaikum Sobat YouTube. Kali ini saya punya masalah dengan suara ngorok yang ada pada kipas AC ataupun kipas radiator ketika kipas tersebut dinyalakan. Ya, seperti itu suara dan ngorok dari kipas AC ketika dinyalakan. Kali ini saya akan mencoba untuk mengatasi masalah ngorok pada kipas AC ataupun kipas radiator ketika dinyalakan. Tapi sebelumnya saya pernah mengalami hal tersebut, dan masalah yang saya temukan yaitu dari keringnya pelumas pada as dinamo kipas. Jadi saya sudah pernah mencoba melumasinya dan masalah itu hilang. Tapi sekarang sudah terjadi lagi. Sekarang nyala lagi. Mungkin pas waktu saya melumasin itu ada sekitar 1 tahun yang lalu ya. Jadi ketika dilumasin itu bisa tahan 1 tahun ya, lebih ya. Sekarang kita akan coba buka untuk menemukan masalah tersebut, dan saya juga sudah menyiapkan dinamo pengganti kalau ini sudah tidak bisa digunakan lagi. Ya, dan ini yang baru. Kita langsung membuka bagian atas baut dari kipasnya, yaitu ukuran 8. Kemudian kita membuka 3 baut yang ada pada bodi dinamo menggunakan obeng plus. Dan saya sudah bolongin di belakangnya karena ini suka ada kayak kurang pelumas gitu karena asnya di sini sudah aus. Saya rasa masalah ngorok ini adalah masalah kekurangan pelumas pada as roda dinamonya. Karena saya sudah pernah membukanya sebelumnya, dan ketika dilumasi itu memang masalah itu hilang. Dan masalahnya bukan hanya pada pelumasnya saja, di sini asnya juga udah pada aus gitu. Nah, ini sudah dilumasi. Saya gunakan sebagai cadangan aja kali-kali itu rusak. Ya, dan ini yang baru. Mungkin itu solusi untuk mengatasi suara ngorok dari dinamo AC ataupun dinamo radiator. Yang pertama yaitu bisa melumasinya, yang kedua juga bisa menggantinya dengan dinamo yang baru. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.